hors du bois, dans un pan du ravin violet, hérissé d'eau bleue, j'ai découvert la grotte, lumineuse, où le rêve heureux d'Isis se plaît. Un pèlerin d'azur s'en est fait le dos haute. La porte verte au clair des roches la dénote, mais les mésanges d'aube en tirent les volets, quand tremble l'angélus des lys et que, dans les chèvrefeuilles rosées, des voix d'amour chuchotent. Le matin dort sur la terrasse émeraudienne, le chemillé des nids d'un peu d'aurore digne, dans des plats faits de calices miraculeux. Il y vague comme une âme de tourterelle, qui rend la paix plus douce au bon ermite bleu, vivant du fin parfum des buis et des érelles. Le chant des porteuses d'eau. Sur le chêne, le soir s'assied, couronné de roses lointaines, et près de l'antique fontaine, les vierges étoilent leurs pieds, de cyclamène et de verveine. Puis elles chantent. Déjà l'eau bouillonne à flot dans le grès rose. Les paupières des prés sont closes, et la source au pied des bouleaux incante l'herbe qu'elle arrose. La nuit lève ses sombres mains, et, pour embraser les jasmins et rendormir les ocuques, pavoise déjà nos chemins d'un firmament de torches bleues. Car Phébé s'avance nageant au sein des vagues assoupies, et, sous ses regards indulgents, luisent les margelles d'argent comme des nymphes accroupies. Et chaque feuillage qui tremble enlace un ciel d'anges berceurs, tant l'heure est apaisante. Il semble que sur l'étain et sur les trembles, il pleuve des pleurs de douceur. Comme les muses de l'été, saintes de violettes noires, dans les soirs sacrés de clarté, nous tendons la seule beauté que les poètes devraient boire. La forêt, d'un geste étoileur, pour qu'un rythme amoureux endorme, le Dieu qui veille au cœur des ormes, dans un vaste ouragan de fleurs, défait sa chevelure énorme. Et quand les colombes souffrantes s'en viennent prier près de l'eau, chaque ramure murmurante, qui voit en elle des parentes, couvre de rêves leurs sanglots. Printemps, l'harmonie que tu bois berce éternellement nos chaumes. Nous sommes belles et les bois, dont nous dérobons les flambois, nous adorent mieux que les hommes. Les genêts et les houblons mûrs parfument de flammes nos robes. Le travail guide nos pas sûrs, et le bruit des blés salue l'aube qui lavera les fronts impurs. Lorsque, sous un amas luisant de menthe bleue, nos paniers ploient, ô nature, nos saines joies éclatent en flammes et du sang, dont ton éternité rougeoie. Pour rendre les maisons plus pures, nos tabliers sont pleins de lys, et nos vases ont recueilli l'eau sainte qu'enfle le murmure que fait le vent dans le gaulis. Soir de pardon, ta manne d'ange tombe sur les champs et les granges, pour que nos mains ornent de fleurs le foyer du pauvre qui mange le pain amer de la douleur. Ô vous, qu'un rêve noir oppresse, dans le labeur béni des jours, écoutez les chants qui caressent, nous portons les lys de l'amour et les rameaux de l'allégresse. Et toi, terre aux yeux rayonneurs,
toi de nos voix dorées, pour que tu sois toujours paré du rire ardent des moissonneurs et des glaneuses enivrées. Et vers l'Orient moins rebelle, elles partent, graves et belles, portant, dans le soir qui s'endort, sur leur front qu'a fleuri si belle, d'étincelantes cruches d'or. L'heure des larmes. Près de moi, la forêt palpitante pleurait. Son cœur sombre épanchait comme une urne compant des larmes que buvaient les camomilles blanches. Et, prosterné d'amour, j'ai dit à la forêt, Vierge aimante, toi dont les gestes de lumière ont pavoisé d'éclairs plus doux l'azur vieilli, tu charmes les oiseaux, portes des rivières. Ta robe porte un printemps d'aube dans ses plis. L'âme des frênes blancs habite ton alcôve, et quand s'éteint l'adieu de la vallée qui meurt, en toi prit une mer d'adorante rumeur, la nuit s'enchante au parfum pur de tes yeux mauves. Sous les barivoles entrefaits des feuilles vertes, l'herbe chante au baiser de tes yeux agrandis. D'hymne d'astre, la nuit sublime t'a couverte, et sur un lit d'asphodèle tu resplendis. Ta voix mignonnée, comme une voix de femme, sanglote avec la source et le lierre amoureux, et puis confie aux fleurs les prières de flamme, que disent en riant les remeraux entre eux. L'été t'a couronné de roses immolées, plus grondante d'azur que celle de Sorrente. Oh, le murmure des genêts agenouillés, devant l'humide éclat de ta beauté pleurante. Bénissante, tu tiens tes longs voiles baissés, pour peupler de ramiers les cabanes berçantes. Et tu me dictes, quand j'implore l'aube absente, les hymnes que la brise heureuse a balancés. Ah, pour te saluer, mes mains se sont fleuries de la neige qui tonne au cime des buissons. Les sauges m'ont appris tes lyriques leçons. Je t'apporte le rêve embaumé des prairies. Que mes clartés de tes alarmes te guérissent, toi dont j'ai bu la pure joie de ton aveu. Sur mon timide luth pose ta lèvre en feu, pour que dans cette nuit d'hymen un chant mûrisse. Et la déesse, aux bras odorants, murmura, elle est douce l'heure d'amour que ta voix sonne, comme un baiser de brise aux branches de mes aunes. Viens, mon lit fait de fleurs t'offre ses vierges draps. Vers toi me sent des lambris comme à l'approche du Dieu qui dans un baiser d'or les sculptera. Les colombes sacrées sont descendues des roches. Rien n'égale le charme immortel de mes bras. Déjà, comme des yeux, s'éveillent les l'empire, ces diamants de ciel qui parent mes pieds nus. Par le chemin des bruyères tu es venu. Bois la mélancolie que cette nuit m'inspire. Entends gémir les fleurs que ma tristesse effleure. Toute ma chevelure embaume le goulis. Et je t'embrase, larmes aux larmes que je pleure. Ton chant naîtra de la lumière de mes lys. Je t'ai vêtu de la grâce que je portais, et ton désir sombrage à ma pudeur d'amante. Les étoiles ce soir te seront plus clémentes. Quand je pleure, le cœur des ménades se tait. Quand le vent tremble et meurt leur amoureuse antienne, et, te voyant si pâle au pied de ma douleur, comme pour mieux unir ma douceur à la tienne, je répands sur tes mains la rosée de mes pleurs.
l'Angélus descente. Ta bouche, aube de lait, baisant l'éveil des trembles, illuminait l'offrande des promontoires bleus. Quand un fond de l'or et de buis miraculeux a dit au centre d'or où des narcisses tremblent, ô vous, luisant du sang des narcisses moroses, vous qu'enivre la joie des dieux et des oiseaux, et qui naissez comme Aphrodite au bord des eaux, et qui, comme elle, vous couronnez d'humbles roses. Vous dont l'herbe tressaille et dont j'ai foulé l'herbe, les pieds ensanglantés de fleurs et de rayons, vous avez éveillé mon enfance superbe dans un chaste émerveillement de papillons. Car en vous s'est ouverte, ainsi qu'en un doux temple, mon âme et sa ferveur sauvage pour l'azur, et vous paraît de tout l'éclat des rameaux amples, les colombes que vous offrez à mes doigts purs. Vous suspendez des luttes aux jeunes lièvres rêvants, et vous tendez aux jeunes nids la chair des murs. L'amour d'Atis vous berce, et l'azur vous murmure, l'hosanna des cieux clairs et des matins vivants. Et les saintes aux pas troublants ont répondu, comme toi nous aimons les cimes murmurantes, nos bras mélodieux vers l'azur sont tendus, et nous livrons au vent nos lèvres d'amarante. Les vols brillants de papillons y viennent boire l'odorante douceur des baisers rajeunis. Sur mon sein renaissant qu'une déesse moire, les séraphins en pleurs posent leur lutte bénie. La brise ouvre son âme aux herbes qui nous vêtent, un peu de ciel nous dore, les chênes nous font, des arceaux de verdure heureuse où les fauvettes piquent comme des fleurs enflammées leur nid blond. Et nous chantons avec les nids qui nous adorent, et nous faisons, aux lueurs douces de leurs cris, scintiller dans les cœurs humains des voix d'aurore. Dans nos fleurs nous baignons les pieds nus de carices. Sanglant, sur nous, le ciel, tel un beau songe, tombe. Mais l'aube attendrissante enrubane les houes, afin que les enfants foulent nos gazons roux, et que le bois embaume printemps de colombes. Notre candeur sombrage au temple des taillis. Sur nous, au gré des vents, grondent les feuilles glauques, les rocs coiffent nos fronts de lumineuses loques, quand écate nous tend le sombre lait délice. Nous promenons les mois des amants éperdus, vers qui sonne le rire ardent des asphodèles, et parfois, pour eux seuls, à nos yeux étincelle l'azur mystérieux des horizons perdus. Nous saluons dansant, de roses et d'accords, la venue des pasteurs dont les pipeaux résonnent, car les troupeaux sacrés en passant abandonnent à nos bras blancs de beaux flocons de laine d'or. Près de nous pour calmer quelques nymphes malades, dans la forêt profonde où flamboient des fruits mûrs, une cabane éveille, au clair de son seuil sûr, le bucolique écho des flûtes de l'Hélade. Puis, ô charme, en allant de vallée en vallée, par les mille et métairies, les fromments divins, nous tendons dans le soir aux muses étoilées, les myrtes des coteaux et les lys des ravins. Mais Phébus, dont le char brillait comme un brasier, leva ses triomphales torches, et les saintes, qu'enlaçaient les frissons du jour extasié, reprirent, en riant, de leur voix blanchissante. Toi dont l'âtre rayonne au fond des roches creuses, faune doux, qu'a nourri notre voix, nous t'aimons. Dépassâmes nos nuits de clarté ténébreuse, et tes chants l'ampleur des gaves et des monts. Les soirs où des aveux prient en toi, devant le cortège fuyant des faunesses surprises, nos éclatantes mains ont essuyé souvent tes pleurs dont s'enchantait le chuchotis des brises.
Nos flancs portent pour toi l'azur mouvant des prés. Tu guettes, radieux et brûlant, les passantes, que le matin parade de grâce innocente, car nous avons mené tes pas au bois sacré. Les timides ramiers ont lué dans la clairière. Regarde, entre les bras ondoyants des halliers, où tremble un bleu torrent de tumultueux lierre, une nymphe, les mains aux cieux, t'a supplié. Un angélus de flammes éclaire la feuillée, les fougères d'or vert se signent à genoux, et sur les romarins des rives réveillées, les prières d'amour palpitent. Laisse-nous. La vie monte déjà, comme un fleuve, des plaines. Nous entendrons le flot des sèves éclater, puis aux hymnes retentissants des marjolaines, nous conduirons les hommes doux vers la clarté. Pour qu'en l'hymen des blés des champs solitaires, la tremblante tribu des dieux et des semeurs fasse jaillir sur eux du cœur vibrant des terres la blanche étoile pacifique du bonheur.